grabando? No. Sí, pero voy a grabarme ahora a mí, ¿oíste? Voy. ¿Qué se prendió, Carlos? En Carlos, estoy intentando aprender la fogata. Creo que vamos a llegar a las 1 de la mañana y en Carlos no aprende un carajo. Trae papel, trae papel. Que el papel sí se prende. ¡Le escupiste, tú eres el peor! ¡Apágate! Trae papel, dame un poquito de papel ahí. Papel higiénico. ¿Quieres más un fax? Dale, papel, papel. Papel. Ya va, que estoy grabando. Ya va, miren, yo no soy... Bueno, No, ven acá, pucha ahí. Ven acá, tomamos una foto. Mira, yo quiero una foto, no quiero video. Tráete papel ahí para prender con el pedernata, volvemos a esto. Ya va, ya va.